Selamat lemai semua enggau meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai 16 Disember 2020. Kita lanjur ngagai isi berita. Nadai sebarang pemutus diambil perintah. Deka merambu bejalaika baru cukai barang enggau servis GST. Naka ke diatu ba gaya pandemik COVID-19 enggau nyentuk gaya ekonomi pulai manah baru. Ku Menteri Pekara Wang Tengku Dato Sri Zafrul Abdul Aziz madah, pekara dikemeratka diatu iya nya nyukung pengawa dalam nagang pengelekai COVID-19, nyaga rayat sereta nyukung pengawa dagang. Taja pia iya madahka perintah benung bejalaika pengawa pansik enggau ngulihka buah runding sereta timbal ari mayuh bengkah raban pemesai sentang keengkeman bejalaika sebarang model chukai pekara pengguna enggau ngambi kira semua sukut. Tu nyengkaum pengelemi sistem chukai jual enggau chukai servis diatu sereta pengurang sistem GST ke suba. Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia deka seseruran nyukung menua pengawa enggau inisiatif ngenegapka baru industri kreatif ti tekeruga ketegal pandemik COVID-19. Menteri nya Datuk Saifuddin Abdullah madahka tetiap pengemeran industri mesti pintar ngambi peluang nengah sukung ke diberi. Iya meransang ngagai pengemeran seni ngambi peluang ari Opis Menteri enggau Perbadanan Kemajuan Filem Nasional, FINAS, ngemansangka industri kreatif enggau filem menua. Iya mega ngarap semua raban ulih begempung dalam ngasilka karya kreatif ti bekualiti. Kelimpah ulih ngerichahka baru industri tu seriris enggau juluk kitai deka ngagai tikas entarabansa. Iya madahka munyi nya lebuh bejadika pengawa ngelancharka teater dalam tali arus Rasa di Kuala Lumpur maya Hari Dua. Kandang tebian pantai di Sarawak bisi hak nerima pemansang setipak enggau bantu sida ngangkatka ekonomi negeri tu. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasyen Mensia Mayuh Sarawak, Abdullah Saidol nyemetak madah. Kandang tebi tasik iya nya penyungkak besai ekonomi Sarawak lebih agi dalam sektor betanam betupi enggau berikan. Kawasan pesisir ini juga letaknya fokus, uh, di, sebahagian besar kawasan pesisir fokus kaw, aktiviti pertanian dan uh, perikanan. Jadi secara tidak langsung uh, kawasan ini uh, kita boleh anggap sebagai penyumbang kepada ekonomi negeri. Jadi kita tidak, saya rasa adalah adil untuk kerajaan uh, membina infrastruktur ini untuk semua masyarakat pesisir kerana saya yakin peranan mereka sebagai uh, penyumbang ekonomi ni apa ni dari segi eco uh, uh, what they call it, uh, eco agro agro dan juga uh, pet, uh, pet, uh, nelayan uh, ada sumbangan mereka. Saya rasa perlu uh, pembangunan ini, terutama infrastruktur, bukan hanya jaringan jalan raya tetapi juga uh, infrastruktur yang lain seperti uh, electricity dan air uh, dan uh, bekalan air yang bersih. Abdullah Saidol mansut ke jakonya maya bak pengerami nyuak ke cek pampas tanah ungkup projek jematan Batang Paloh ngau Taba kandang industri nyeruri kapal di Batang Paloh Tanjung Manis Mayari 2. Ya kemaka kaban Kunsil Negeri Adun Semopnya ngansak komuniti kandang menuanya TBC nuntut tanah hak adat bangsa asal NCR ngagak peminta pengawak nyukat tanah sidak. Nangkan kenya yang ngelalau peranak ngambil ke nak nyual tanah sidak ke udah diberi geran. Tang ngemansang kenya bak pengawak bertanah bertupi ngau kebukai. Kuya madagi kanan zon tengah tu mayu udah dikelalanya di palan food basket, diulih dikemansang kenya di palan ngeluar ke pemakai. Bak pengeraminya Abdullah bisik nyuak ke cek pampas 14,856 ringgit 90 sen ngagai 14 ikut penerima TBC dalam projek ngagak jematan Batang Paloh. Nangkan kenya cek pampas penyampau 284,363 ringgit 10 sen ngagai 55 agi penerima dalam projek industri nyeruri kapal. Projek tu inisiatif Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak STIDC kena meri peluang gawak ngagai peranak kandang menuanya. Kita bertemu baru. Agia belanja keterubah Perintah Perikatan Nasional PN dikemenangkan Badawan Rakyat. Tu pengudah rang Undang-Undang RUU bekal 2021 agi belanja 2021. Mujur terulih ke majoriti ari Kabang Parlimen. RUU-nya dikemendar ke nengah undi belah bagian pengudah baca kali ketiga ari Menteri Pekarawang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. 111 siku Kabang Parlimen setuju, 108 endak setuju, engkau siku endak datai. Sebedau tu bisi kaban parlimen ari tim penyakal nguji deka nyeruga RUU nya maya pengawa nyimpul jurai tembu ba rengat komiti. Tang enda nyadi lebuh undi begian mandangka pemutus undi sama. RUU bekal 2021 nya nengah timpuh 10 hari pengawa bejurai enggau nyimpul jurai ari tetiap opis menteri pengudah dikemendarka ba rengat pelasar maya 26 November ti udah. Ungkup manggai 322.5 bilion ringgit diperambu ba baruh agih belanja nya ungkup pemadu besai dalam sejarah menua. Tu dikena mantu perintah napi pandemik COVID-19 enggau empas iya ba pengidup rayat sereta ekonomi menua. RUU nya diatu deka dibantaika ba Dewan Negara ngambika dipejurai enggau diundi. Reti nya, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin mujur ngenan sukung iya ba dalam Dewan Rakyat. Kelimpah nya spekulasyen ke dipunka Tun Doktor Mahathir Mohamad ke melabaka perintah ba baruh pegai Muhyiddin alah maya hari dua enda nyadi nyata. Agih belanja 2021 dikemendarka kelai kaban parlimen nemu agih belanja nya beguna ungkup program rakyat lebih agi kena nagang pandemik COVID-19, ku Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ku Muhyiddin madah, agih belanja tu beguna ngagai perintah kena ngangkat tikas pengidup rakyat lebih agi raban B40, M40. Raban rentan sereta sida terkurang permisi. Ia maksud ke jaku ba laman rasmi Facebook ia malam hari dua. Agih belanja keterubah Perintah Perikatan Nasional PN nya dikemendar di Dewan Rakyat kemari lebuh rang Undang-Undang Bekal 2021 Agih Belanja 2021 boleh sukung majoriti ari kaban parlimen. RUU nya dikemendar dengan undi belah bagi pengudah dibaca kali ketiga Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz tingayan ke 111 siku kaban parlimen bersetuju, 108 tak setuju lalu siku nadai datai. Ku Muhyiddin nambah sukungnya kelai perintah PN seruran ngambil berat pengelantang, pengerai ngau pengelikun rakyat serta mulai ke pemanah ekonomi menua. Ia mega berterima kasih ngagai Menteri Perkara Wang ngau Upis Menteri Perkara Wang tiba benar dalam nyendia ke agih belanja 2021 tu ari rengat keterubah nyentuk ke dia tu. Nangkan kenya ia ngarap agih belanja 2021 dikemendarnya kena nentuka pengelantang rakyat semua. Penatai Kaban Parlimen ngagai Aum Dewan Rakyat ti berkena ke kereban pengelikun diri PPE ngamika ulih berjalai ke tanggung pengawa ngundi nadi bersangkut paut enggau politik. Pihak mega ku Menteri Kanan Kluster Pengelikun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah nitika ngagai sekeda kes sebedau tu. Kuya sebedau tu sidak ti mesti kuarantin dikemendarka datai ke sekeda lokasyen ti bisi hak ba perkaranya. Ngambil contoh, senario ti nyadi maya pengawa berpilih negeri PRN Sabah, September ti udah maya perintah ngemendarka pengundi ke ngundi tajapan sidak di kuarantin. Mereka negatif. Hak mengundi di parlimen adalah hak yang dijamin oleh perlembagaan. Mereka berhak untuk diberikan kebenaran mengundi di dalam parlimen. Dan mengundi dalam parlimen, peraturannya masih lagi perlu hadir secara fizikal di dalam parlimen. Tidak boleh secara online sebagai contoh. Nerangau lebih silik, Ismail Sabri madahka penenduk diberi ukai semina ngagai kaban parlimen ari Barisan Nasional BN, tang ngagai kaban parlimen ari Blok Penyakal. Komiti Pengawal Berpilih SPR dekat nambah pelilih menua endur ngundi serta palan ngundi. Tu dikena merangsang rakyat ngambil ke pansut ngundi enti semak pengawal berpilih besar ke-15 PRU 15 dekat diatur ngena cara norma baru. Sapit Menteri Upis Menteri Besar Parlimen ngau Undang-Undang Datuk Shabudin Yahaya madahka kelimpah ngenyampat ke proses undi yang mega dikena mutar ke pengirau mensia mayuh ti dekat datai ngundi. SPR megak ku ia madah bisik perambuk kalai dekat numbuh ke atur ti merangsang orang ngundi datai ngau penyampau maksimum bak sesiti kandang nur. Peraturan-peraturan yang akan diperkenalkan ialah dengan membanyakkan tempat-tempat ataupun pusat daerah mengundi dan juga membanyakkan saluran-saluran mengundi. Oleh yang demikian, proses pengundian akan berjalan dengan lebih segera dan akan selesai lebih awal. Jadi ini memberi satu jaminan dan keyakinan kepada pengundi-pengundi bahawa mereka akan dapat melalui atau melaksanakan proses pengundian dengan lebih cepat, dengan lebih sempurna dan insya-Allah akan terselamat ya daripada gejala COVID tersebut. Dulu agi hari tu, ia madah ke SPR dekat berjalan ke PRU dalam norma baru bakal ngemeran ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetap ke Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM ngau Kaunsil Pengelikun Menua MKN. Iya madahka pekara nya nyaut timbal Senator Idris Ahmad ba Dewan Negara maya Hari Empat. Berita nya tadi ngujung ke berita pukul 4 lemai. Pengudah tu tau meda berita pukul 7 malam berita Iban TVS. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.